John Hill Lake, el hombre de sanidad, el apóstol para África. Bienvenidos a mi canal, soy Juan. Hoy te quiero compartir historias de avivamiento. Quiero compartirte la historia de este avivador que trajo avivamiento a gran parte de África. Y te quiero compartir porque es para este tiempo que estamos pasando de cuarentena, este tiempo de donde vienen plagas. Esta historia va a sorprender tu vida. Este joven, a la edad de 16 años, pudo conocer a Dios a través del Ejército de Salvación. Fue muy conmovido por el poder de Dios en la presencia. Y él viene de una familia de muchos hermanos donde estaba la enfermedad, el espíritu de enfermedad. Y él se preguntaba a sí mismo si esto era la voluntad de Dios, hasta que descubrió que no era la voluntad de Dios estar enfermo. Y conoció el poder de Dios recibiendo una sanidad propia. Él tenía una enfermedad en su cuerpo. Entonces recibió la sanidad de sus piernas para poder caminar y pudo llevar la sanidad a su familia. Muchos de sus hermanos habían muerto, algunos de sus hermanos habían muerto, entonces pudo llevar la sanidad a su familia por el poder de Dios. A los 20 años conoció la santificación, de tener una vida consagrada a Dios, que es muy importante la santidad, porque sin santidad nadie verá al Señor. Este hombre era muy apasionado por Dios. Durante 9 meses ayunó, oró y buscó el bautismo del Espíritu Santo, hasta que en un momento un amigo del ministerio lo llamó a orar por una señora que estaba en silla de rueda, atada, muy enferma, y este hombre, clamando a Dios, sintió electricidad por todo su cuerpo, fue bautizado por el Espíritu Santo y le ordenó a que esta enfermedad se vaya del cuerpo, y esta señora comenzó a caminar y llevaba muchos meses y años en esta situación. John sintió el llamado de África. Este hombre era un empresario, tenía mucho dinero, lo cual vendió todo para embarcarse hacia África junto con su familia. Luego, para entrar a África tenía que tener alrededor de unos $200 y se fue con muy poco dinero, muy pocos dólares, y fue todo sobrenatural porque cuando llegó a África una señora le ofreció para él y su familia un hogar, una casa, y le dio el dinero para que pueda entrar a África. Luego a lo que quería llegar es a esto. Hubo una pandemia en la cual una tercera parte de la población comenzaron a morir, y John se ofreció para sacar los cuerpos muertos. La gente del lugar estaba muy sorprendida porque John, al sacar los cuerpos, no se enfermaba. Entonces quiero darte textual lo que él le dijo a la gente del lugar. Hermanos, es la ley del espíritu de vida en Cristo Jesús. Creo que mientras yo mantenga mi alma en contacto con el Dios vivo, de manera que su espíritu fluya en mi alma y mi cuerpo, ningún germen me atacará, porque el Espíritu de Dios lo matará. Entonces le invitó a los médicos del momento y a todos los científicos del momento a probar que este virus, cuando toque su cuerpo, va a ser destruido. Sacaron muestras del virus que había en los pulmones de la gente muerta y lo pusieron bajo los microscopios y estaban vivos. Al ponerlos en las manos de John y ponerlos bajo el microscopio, estos virus fueron destruidos. Así que debemos confiar en este tiempo, porque esto también es para nosotros, no solamente para John, sino para los apasionados de Dios, que este virus, esta pandemia, no va a tocar a ninguno de sus hijos. Así que esta historia de avivamiento era la que te quería compartir. Hay mucho más de la vida de este hombre, pero quería llegar a eso, de que los virus eran destruidos por lo que estamos pasando en este tiempo de pandemia. No tengas miedo, si tu vida está consagrada y completa, Dios, no tenga miedo de este virus, que este virus cuando llegue a tu vida va a ser destruido. Este virus no va a atacar a los hijos de Dios. Así que te bendigo, seguí buscando de Dios, apasionate y desesperate por buscar su presencia y tener este secreto que Él tenía, la santificación. Buscó una vida agradable y santa para Dios. Te bendigo. Chao.